whakamala me kai whai ko laku whakamata. Ia uinga moloto kaungala i le kenu o whatu mei uta. Tena kenu mei kala e toala mofunga alo timole ua. Oi ko sene a whaka alo alo whala mo kato se ua kai pela. E mato whakapeta i muala pa tele mole kautofunga. Oi lenga oi mopita ala ileta o whatu meonoa. Oi lapa koutou mo katakela ke maua se tasi atamai. Oi ke no pua i autoko i laki a patele na masake. Oi pakamalo atu kawhai ki a patele i le kata. Ki petu e ono mo lau whai tiku kau e na ke masa. Oi au patele whai lau kata. Kina ko lau kole fuai e whai. Na ko lau molinga ki le lange. Oi toi tiki atu le masaula ki le kasonata ame mato. Oi tena tame e le mulike ola mo wai bebela mo afamalo. Oi au te sikilo sale fuala beria i le kasotawa la toi liua tatua lua. Oi kua o kile kaso mei utala kai kau fia whai kamatala. Oi lona au mai i le mona lana tawhea me i le wasaloa. Oi au e tonu loa le masao la te lotou whakafori le whenoa le ai se whai se kaunga. Oi pakamalo atu bakalasi mo tangata fole olo ukaka. Oi kula tino lua tupu walu whai kaku ala tau anga ofa. Oi ale katoanga nei kualasi kuakata futunakia. Oi au kua o kiloa ne alalase la koito e fua le kainake la kolengato le ne ai whaila. Oi pakamalo o kilelo tome a ngole kauta sita pua malia. Oi ke la tau whai se lo venala ke sao sao a puli tangata. Oi ke sao sao a puli tangata la nata o miria timbola vea. Oi au katangi mole whakawhea la mole kauta silo salio la otongo i le kautia solo. Plena matalatu.
ko whalau le nei na o ke tula. Ka e plesta e soko atu whai. Ke anga mua o toe whakamatala mai, a lau le nei na o ke tula. Ko lau le nei, o ri whaile ke sia whapalokia alu nei, e tu me whakolono. Ko eri ni na sua turato. Ko lau la foki ku fufuala, ko lau la ko ai mau o alo le nei, o alo na anga o fatu lau. Ko lau la li na matua ko mika sema. Ko lau la ana, o laka o mako, na whai ni whatapule ke sia le nai ono. I no folori o whama solo ko tōla, ku iai ni lau fo o ku te ango tō o fatu i le ne temil. Le kini lau fo o lo te whatu matou, tai no whai matou lo sapena, ke whatu matou lau fo o. E lo fo matou la, whakaangala i li tauas whakpalokia e saele anunili. Kono tupu angale i porito, tari no fo matou la, e tauas whatupulanga e tato whai palokia, e tonu ke anu patele ki ai, ti tonu ke anu mawhalau ki ai. Malo presta, tātou whai mua le.